Julius Mkhwanazi, molweni bethunana, ninjani? Kuzo zonke indawo enibukeleni kuzo. Yebethuna, namhlanje sizothetha ngoJulius Mkhwanazi kaloku ebenika ubungqina bakhe kwiMadlanga Commission. Kubani uJulius Mkhwanazi? uJulius Mkhwanazi kaloku ngulo ekuthiwa wafaka i-blue lights ezimotweni zikaKurt Matlala. Nisakhumbula ethi I never putted the lights on Matlala's fleet. Yes, ngulo ebevela kwi-cameras kusithiwa weba ikhopha with EMPD staff, allegedly njalo. Ngulo ovela kusithiwa wathi after benze i-torture makuyolahlwa umzimba ka-Emmanuel Mbhense. So into enzekileyo ke namhlanje ubebuzwa ngaye ngendaba ka-Emmanuel Mbhense owashona on site, owasweleka on site after bemtorturishile. Okay, kwenzekani? Kuthiwa ke very quickly kuthiwa ke kwakukhona i-operation eBrakpan. Operation leyo kwaye kwatyhubhishwa khona, meaning that wayetorturishwa efakwe iplastic into yoba athethe inyani, into yokuba ziphi ii-goods, andizazi ke ezi goods ezi ekuthiwa naye uEmmanuel Mbhense wayezithathile. So ebuzwa ngazo ke akavuma, bamtorturisha wade washona. So after he died, abazi into yoba bazokwenza njani. And then uYakho Hanekom wafowunela uJulius Mkhwanazi 2 a.m. into yoba makafike azobahlangula kule mess abakuyo. Kuthiwa ke uba esaziwa ke watsho into yoba hayi uyeza umuntu omkhulu uzosihlangula kule mess, siqhelile ukusebenzisana naye, siyamtrust uzosihlangula. Wafika nyani uJulius Mkhwanazi on site, bamxelela wathi okay, thathani umzimba uyofakwa eNigel Dam. Uthi ke ngoba le information ivela ngabani? ngoMares van der Merwe owayengu-Witness D. Witness D uthi wayesekhathele, andithi kaloku igazi lomuntu liyathetha. So uthi wayesekhathele wafuna ukuya kwiMadlanga ayochaza into yoba bona babulala umntu, bamtorturisha, bagqibe bahamba bayomlahla edamini. Kulapho ke ifamily yakhe uEmmanuel Mbhense yabe seyazi khona into yoba kanti kwenzeka ntoni, because from 2022 akuzange kwazeke into yoba kwenzekani, because ifamily yakhe yaye yamfumana nyani edamini balantuka, because amapolisa kwathi kusofunyanwa umzimba afumana ne-driver's license epokothweni yakhe, which led to into yoba akwazi ukufumana izihlobo zakhe kuse-early. Information yonke ke le yavezwa nguMares van der Merwe owayevela as uWitness D, esithi hayibo into eyenzekayo pha yenziwa i-EMPD, behlangene naye uJulius Mkhwanazi inkulu kakhulu. Wabe echaza ke esi story ke soba babe kwakhona i-operation bamtorturisha, wabe siyabuza uVeandre Pretorius into yoba uthi wabuza kuyo into yoba uthini lo muntu uyathetha, wathi sozaphinda athetha, wathi what do you mean? What, he's dead. Hayi ke akwabikho nto. And then after enze kanye leyo testimony uWitness D oye wavela as uMares van der Merwe, I think a week or two baye bamdubula wasweleka. So after eshonile ke uWitness D akuphelanga zinyanga okanye ziveke ezingakanani, lo wayebuza kuye uWitness D into yoba uyophinda thethe athi omnye, so abasekho bobabini. Lo ke ngokuyena ke uVeandre Pretorius yena wavele wathi nje egarage bexabana nonkosikazi wakhe
kuthiwa there was an altercation nje between the two. Thatha isibhamu, uyabonakala ke nyani, thatha isibhamu wazidubula. So kuthiwa ke futhi ke kwayena wayi-primary suspect uViandre Pretorius, caba wathi lo ukhuphe information, masimfunele umuntu ahambe ayombulala. It is alleged ke into yokuba ke lo muntu lo abamfunela yena nguMatipandile so 10 lo olindele ukuvela ke ecourt on the 24th of April ngokufa kuka Witness D. Niyayibona lento ba inde uyakho Hanekom yena lo owafonela uJulius Mkhwanazi wathi ngicela ufika apha esayitini, wabese yasho into bano uthi Mkhwanazi mawuyolahlwa naye akasekho wabulawa. So approximately 4 people ababe involved kule case, ne-IPID ya confirma umama uNomsamasuku we-IPID wathi into ba bayafa abantu ababekhona kule case, andikaze ndiyibone icase enjena. I am dealing with a very dangerous people lana. Even nam ilife yam is in danger, etsho kanjalo. So without ke wasting ixesha ke njengoba ebiziwe ke uMkhwanazi, ubuziwe ke into ba yima wena ngo-2 AM wawuyofunani, wawuyofumani kwi-operation, because kaloku when you are the direct uJulius Mkhwanazi ke ukule position senior ngale ndlela. So if kukhona into amapolisa apho enza khona uqoqo okuthiwa yi-operation, akadingeki umuntu omkhulu njengomkhwanazi. Into edingekayo into ye-report. Kuthiwa wawuyofunani, uthi ndafonelwa nguyakho Hanekom wathi there's a success. I-success yantoni? Uthi no, laa mntu lowana wayevele ne-information and nyani sibambe abantu kwaye informant waphinda futhi sanobudlelwane. Caba ukhavarishile ke into yoba kukhona imali ezivelayo ezazisuka kuHanekom to uJulius Mkhwanazi. Uthi no, we had a business, business mna qala ndandithengisa impahla from China, yena ezithengisela imoto azithengisa ku Facebook, and then I invested in his business nge-100,000. Kuthiwa iphi proof yoba wamnika lo 100,000 if uthi wena ezimali ezivela from uyakho Hanekom zimali waye kubhatala ngazo imali oyi-investileyo. Wena le 100,000 wawuyithathaphi? I know ndandithengisa impahla so ndandigcina imali cash. I had about 115,000 that I kept endlini cash. Uyaphosisa ngoba kuthiwa this is a syndicate esebenzayo. EMPD isebenza kwi-syndicate eyaziwa nguJulius Mkhwanazi. So bebesuka bayozenzela izinto zabo, bagqogqe bathatha izinto very expensive goods, bahlulelane ngazo, bathathe nemali from ebantwini. If bayovula shop yamaPakistani mhlambe bazofuna imali, whatever proceeds that they get from lo operation leyo, uJulius Mkhwanazi will have ishare nayo. So iyo lento angakwaziyo uku-accounta xa ngabe kuthiwa ngubani owayebathumile to the site. I know uyakho Hanekom, who's yakho Hanekom, i-informer nje. So kungasuka abantu bakho babeku-informile? No, abazange bani-inform. Did you discipline them after ke ngoku sowazile into bayile on site? Kwenzeka lento eyenzekileyo, kwasweleka umuntu. Uvenini into bakusweleka umuntu? Hayi, ndeva seyibuya kwi-IPID dala, abazange banixelele mntu. Etsho exoka, kodwa kuthiwa ke uthi wababiza on Tuesday to discuss the matter. Ithi Madlanga Commission, yes, you called them. Uthi wabiza noHanekom ebadisciplina into yokuba andiyifuni lento ebenindibizele yona into engekhoyo. Kuthiwa no,
wawungabadiscipline, wawubabizela into yoba nihlale phantsi and discuss into yoba nizothi bekwenzeke ntoni. So imininzi ke into ibiqhubeka ke ndikuxelele namhlanje. Kwavela nento yestones apho ababeye same operation yo akaphumi ekuthetheni uJulius Mkhwanazi. Isazoqhubeka ke iMadlanga Commission ibuze nezi stones apho abaye baya eflatini yomntu, still bathi babela ntuka kukhona i-operation, it was a joint operation. Nakhona kuthiwa no, you were the only guys. Why are you saying it was a joint operation? Because SAPS wayengekho. Why are you saying it was a joint? Nangena nina eflatini lomntu nathatha istones ton. Asiyazi ke into yoba izozala nkomoni, because uqalile ngale mini beqala ngayo. Andithi waqale wafika wazopostpone kwi-commission. Njengoba wayezopostpone ke ezotsho into yoba uswelekelwe ngumama wakhe. The day izolo eqala ilantuka yakhe, i-testimony yakhe, ubuzwe ngaloo nto ke into yoba wena kuzofanele sikudiscipline because uphosisile or uxokile or you lied, wathi umama wakho uswelekile, kanti the person that was buried is not your biological mother. Why did you say that? I know is the mother of that one is the mother of my mother. That one I can give you a program, if funeral program, Commissioner. Why did you lie? Why did you lie? No, in the black community, umama kamama, she was a stepmother. Uyamazi ke xa seqala lamaqhinga wakhe. Into kwakufanele into yoba uyenzile if nyani there was a death in the family, he was supposed to tell the truth. Acho into yoba if nyani ngumama wakhe lo, acho into yoba no, this is the person that raised me and akayo biological mother wam, but ndizocela into yoba ninike ixesha because lo mntu lona undikhulisile. She played a motherly role empilweni yam. Simple and straightforward, but ngale ndlela yakhe ke into yoba enjena gosogoso enjena uthanda into ezizoxoka eziphinde zimfake engxakini. Niyambona ngokuba usengxakini unjani, ebebila abile nelantuka netissue isalele ebunzini. Zibonile ke imeme ngoku esezikhona zetissue esala ebunzi, into yokuba bekushube nyani engasazi into yoba uzothini. Uyaqonda? So ke bethunana, thank you so much for watching. If you like my comment, please don't forget to subscribe kaloku. Thank you so much. Bye.